Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by Subway. Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway. Swing Masters, organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Sincerely Carolina is powered by Lenny Boutique, Proframe, Avino, Gelatissimo, Paper Sisters, and Brina. Hi, welcome to Sincerely Carolina. As you can see, I have a little co-host today. Her name is Ashley, and you may have heard me talking about her through the show. She's my tiny niece, and she really wants to be on YouTube. So she's here with us today. Bon siman, ok? Esaki ta un pre-recorded show, so bear with us si nos ta bruha e datumnan. Pero nos ta pre-recording, but you will see us on Monday, so happy new week for you. Mi ta spera boso weekend tabata nice. Busca kerstboom. Mi ta hopi contento. Ma pena con tiki, pasobra mi wak ken hende den rij tur caminda, pero nos a haña kerstboom, ok? Y Ana cu Elsa tambe ta contento cu kerstboom. So, we are good to go. Prome cu tur cos, mi kier bisa danki na nos awesome sponsors that were extra awesome today. Of course, nos tin Lindy Boutique cu a make sure cu Santa's Cause, cu es un di nos guestnan awe, haya un awesome gift. Nos tin Gelatissimo tambe, thank you for the awesome gift. Nos tin Purina cu a zorg pa e awesome giveaways pa Hope for Paws. But also, si bo share e episode aki y yuda spread the word di Santa's Cause y Hope for Paws, abo tambe por gana un super awesome gift pa bo mascota, okay? So, I want to see pictures of your very cute pets. Is not in Christmas attires and all that stuff. Even better. But besides that, just share e episode and to comment un pet picture and to nos bay create un personalized gift basket depending si bo tin un pushi of si bo tin un cachon anto kiko e ta come, okay? So, you know what to do. Danki tambe na ProFrame cu also a haci un awesome donation y Avino tambe. So, thank you so, so much for being our sponsors, being awesome. Oh, and of course, Paper Sisters, duh, cu tambe a yuda Santa's Cause. So, thank you, thank you, thank you, thank you. So, without further ado, nos tin awesome guests here. Hi, ladies. Hi. Awesome! Den coro. Alright, so prome cu tur cos, mi kier pa boso introduce boso mes y di con boso t'ey awe. Conta nos un tiki di boso mes, of course, pero tambe di boso cause, and then we'll go from there. We'll start with you, Marisol. Bon dia, mi nomber ta, of bon tardi, pa djaluna. Si, si. Mi nomber ta Marisol Sanchez Maldonado. Y mi ta parti di Santa's Cause, cu e aña aki a bira un fundacion oficial. Woohoo! Dus, despues di cuatro aña di existencia, aña aki nos a bira un fundacion oficial cu di e forma aki por yuda nos yega mas cerca na nos metanan. Yes, awesome. So, Santa's Cause, pa esunnan cu no conoce Santa's Cause ainda, bo por splica nos un tiki kico Santa's Cause su goal ta? Si, sigur. Dus Santa's Cause ta un Baña mela un un tussenpersoon of un organisacion cu ta zorg pa muchanan hay regalo pa Pasco. Vooral muchanan cu ta den un situacion financiero un poco mas dificil, mayornan tin situacion tiki preta, e e omgeving cu nan ta den ta haciele cu un regalo no ta un prioridad. De ora Santa's Cause stay pa yena e e Bashi e baña me asina, cu e proposito cu ta duna e muchanan aki un tiki speransa tambe. Dus, sa hopi bia nos ta pensa, an, un regalo no ta bay cambia e situacion di e mucha, y ta berdad, pero e ta dun'el un speransa, e ta lagu'el corda of realisa bondad di otronan, y esaki e ora nan ta cambia su perspectiva tambe di bida, cu por yud'el cu e tambe ta bira un persona cu ta semper, bo sa, giving. kind y esey nos ke purba di trece bek den nos comunidad. Yes, for sure. Y manera bo a menciona, Santa's Cause ta existi 4 aña. So for those of you that don't know, mi tambe a forma parti di e founding group di Santa's Cause. Dus sowieso e ta un proyecto cu ta very close to my heart. Anto algo tambe cu mi semper a enfatisa riba djele ta cu e realidad ta cu kids are gonna be kids. So they're gonna talk about gifts as soon as school cuminsa bek. Anto e ta really harsh tin ora. Ora ku muchanan ta share ku por ehèmpel nan a haña regalonan nobo, right, new gifts, anto ku nan a haña regalonan al oud i p'esei tambe tin un motibu pakiko Santos Cos ta enfatisá asina hopi riba new gifts. So I love it! Pero mi ta laga Marisol splika mas na soro. Anto mi ta pasa palabra pa Stacy. Sí, sigur. Danki. Danki pa tin nos den bo podcast. Ami ta founding member hunto ku mi ruman muhé Di Hope for Paws, e ta un proyecto, nos no ta un official foundation ainda, pero nos ta haciendo esaki desde 2018, correcto? Anto e ta hopi great pasobra locual nos ta haci, nos ta collect donations di cuminda y materialnan pa cacho cu pushi y esaki ta wordo duna e ora na e sheltersnan y e rescue foundationsnan riba nos isla cu ta yuda cacho y pushinan riba caya y esunnan tambe cu ta cu ta Ku ta kon ta bisa e need eigenlijk. Paso no tur ora e sheltersnan por tuma e bestianan ku ta nesesitat, pero si no si nan ta duna nan e ora nan ta make sure pa feed nan riba kaya consistently pa asina tòg nan no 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 mester drumi ku hamber pone asina. Ke men esei ta parti di lokual nos ta hasi. El a kuinsa na 2018 unda ku nos komo famia disidí eigenlijk ku nos ta bai stòp di duna otro regalo pa Pasko. En bes di duna otro regalo e ora e fondonan ei nos lo usa pa duna dus kumpra donations i duna esaki na e sheltersnan. Dus el a kuminsa ku entre famia i asina nos a e ora disidí tambe pa approach komunidat anto wak si nan tambe kier ta parti di e proyekto i nos a haya hopi bon support ke men desde esei esei a motivá nos pa e ora hasi el tur aña i nos ta hasié tambe eigenlijk Na durante zomer, dus juli, augustus. Aha, e ta bini un summer edition tambe ku nos ta hasi el, si. Awesome! Do you have anything to add? I mean, besides introducing yourself. Si, ami ta Shanley Bentley, ruman di Stacy, manera el a kabi geef aan. Mi ta kere la splika basta bon kaba kiko nos kousa eigenlijk ta enserá. Ya. Y ahora si bo tin bo preguntanan. Sí, sigur cu sí. Alright, so na mi puntra mi co-host Ashley pa introduce su mes. Ashley, do you want to introduce yourself real quick? Bon dia. Are you nervous? Bo ta mane TikTok queen, you shouldn't be nervous. Ok, ok. Bon dia, mi nomber ta Ashley Span. Mi, mi ta kinan pa um, Bin puntra preguntanan na na nan tur. So kiko bo ke kuminsá puntra? Puntra nan un question. Um, kon boso ta kon boso ta feel tin un fundashon ku ta yuda hende i ta yuda kachó? Wel, pa nos e ta un, e ta algo ku nos ta hasi nos kurason. Nos a, nos ta animal lovers di chikito, semper nos ta tin maskota na nos kas, tur tipo. Aha, letterlijk. Ke men e ta algo ku ta yena nos ku hopi un feeling di fulfillment. Pero at the same time nos sa ku nos ta bezig ta support un kousa ku na Aruba ta hopi nesesario na e momentonan aki, vooral durante pandemia. I awor bo ta ègt wak e na effectsnan despues di esei. Ke mene ta algo ku ta pone nos tòg un sintimento di fulfillment knowing ku nos ta yudando den un forma pa na otro na un kousa ku ta hopi serka di di nos kurason. Juist. I si mi ke geef aan tambe mane anos komo famia disidí di kambia nos tradishon. Dus i bo ta sinti ku dor di hasi esaki, dor di duna bèk, bo ta sinti ful diferente. Mi sa si abo ta make mi, pero bo ta sinti mane bo ta hasiendo ègt algo ku Um, cuando bisa um, cu mester y cu bo ta yudando, um, den caso cu e bestianan, sinti full diferente. Pues nos ta motiva tambe otro hendenan tambe si nan kier cambia nan tradicion um, pa haci esaki. Of si ban bisa december bo ta tuma e ora cu at least besides cu bo ta duna regalo, pero bo ta duna back tambe na comunidad na un manera cierto, sea ta pa yuda hende, pa bestia of um, pero e parti di giving back ta super importante. Sí, mi ta kere den e kaso kinan tambe pa e parti pa duna mucha. Bo ta bisa hopi biaha nos ta focus riba ban duna famianan algo ku nan mester. Dus Famianan ta haña basket, famianan ta ta haña cierto ayudanan, pero manera bo a bisa mucha ta keda mucha. Anto hopi biaha nos no ta realisa cu e cosnan chikito einan ora cu nan ta mucha di cuminsando di baby bin ariba tin un efecto riba nan, e e ta un lasting effect con nan childhood ta. Dus si bo por contribui di un forma chikito cu bo ta duna un regalo cu E ta e ta un ripple effect ku ta ku ta keda bin i e ta hasi nos hopi hopi kontento ora ku nos bai entregá regalonan. Bo ta wak e smilenan riba e kara dje muchanan. Nan ta puntra bo esaki ta pa mi? Bo ta sigur pa mi so? Bo sa atrobe loke bo menshoná na begin, e regalo nobo. Hende ta bisa ya pero boso no ta tuma kosnan Ban bisa pre-loved kaba, e ta nice pa por hasi esei tambe, pero den e kaso ki nan manera Carolina menshona nos ta enfoká riba algu nobo i e mucha ta bisa, pero e ta full nobo, e bo ta atrobe bo ta sigur ku e ta pa mi pasobra no ta algu ku nan ta kustumá, nan ta kustumá por ta di haña hand me downs, ku no tin nada malo, pero e no ta pa e kousa ku nos tin, esei no ta e meta, ban bisa. Anto no, e ta e ta laga bo sinti super kontento, satisfecho ku bo ta kontribuyendo na nan i ku Bo ta pone un tiki e e un chispa di di speransa pa nan ku nan tambe yori nan lo kontribuí un dia. Do you have other questions or do I ask another question? Do you have another question? Um, Or should I ask a Sí. question? Okay, I'll ask the next question. All right. So, um, Marisol, mi ta sigui ku bo ora. Ki edatnan tur bos ta yuda? Dus bos ta yuda muchanan, pero ki edatnan i kon bos ta yega na e lista, right? Pasobra na final di dia e regalonan ta targeted to specific kids. Kon kon e proseso aki ta kana? E ta muchanan baby, dus sero pa diesocho basikamente. Ku nos ta yega na nan via diferente fundashon, diferente organisashon, via dosentenan, via trahadornan soshal, ku ta kada un di nan ta bin serka nos i ta bisa, Boso kiko? Ami tin den mi klas dos mucha ku por ta riba boso lista. Òf mi ta sinti ku na mi skol tin algun mucha ku ku ta fit ku e target ku boso ta buskando. Anto di e forma ei nos ta nos ta yega na e muchanan. Semper si ku e approval di un voogd òf un un mayor of un persona, dus adulto, um, pa make sure ku bo no ta bai duna un regalo no mucha, anto niun hende sa di un regalo bin. Dus, um, anto ora once ku nos tin esaki, nos ta bai por matcha ku e godparents, ku ta atrobe miembronan di nos komunidat, ku ta haña un lista, um, bo tin un mucha hòmber di sinku aña, anto bo tin ku kumpra regalo p'e. Den pasado semper nos hasié dje forma aki, el a funshoná hopi bon, pero nos ta haña hopi pregunta, pero kiko e mucha ta gusta? Vooral ora ku bo kuminsá yega djesdos bai ariba, no tur mucha ta gusta mesun kos. Dus bo, i nan lo ta agradesido ku loke nan haña, pero ta hopi mas leuk si nan por haña algu gericht pa nan. Dus nos a kuminsá buska wishlist pa mas hopi posibel. Mas trabou obviamente, pero bo sa ke mucha ta bai haña te na unda mas por algu ku ku e lo kier. Anto esei ta parti di e plan di aña aki. Dus nos mayoria di nos lista aña aki tin wishlist. Anto nos ta purbando di di laga esaki ta algu ku nos lo keda bin kuné tur aña. Mas trabou obviamente, pero pasobra e ora bo tin ku zòrg ku di bèrdat ban bisa Bo tin e ultimo contacto un biaha mas cu e mayornan pa make sure cu bo sa kico e mucha ta gusta of si acaso e ta bay via un otro organisacion con pa bo haya e informacion ey y asina por yega na e regalo perfecto pa e mucha. Yes! Anto bo a menciona diferente organisacionnan. Cuanto mucha boso tin riba boso lista e aña aki? Pasobra semper lista ta crece. Pero, I mean, por ta importante tambe pa tur hende para keto na You know how big that list is. Pa ta honesto, nos tabata tin aña pasá komo meta doshen mucha, ta nos a surpasá kuatershen. E aña aki nos a bisa, ok, doshen i sinkuenta, pero eigenlijk bo ke yega mesun kuatershen i piko. Nos lista ta kasi na seishen na e momento aki. Anto, apart ku esei ke men nos mester tin seishen regalo, esei ta bisa bo tambe e situashon di e isla. Esei tambe ta bisa bo ku nos por a yega na e seishen muchanan i Mi ta sigur ku tin hopi mas ku kisas dor di ya Aruba eigenlijk nos ta tok hendenan hopi orguyoso tambe nos no ta bai zomaar bisa mi mester ayudo of no ami mes por rege regalo pa mi yu mi no mester pa un otro hende duna mi of mi no ke pa hende sa di e situashon dus kosnan asina pero si nos pone esei un banda mes nos tin seishen mucha ta hopi. Claro. Dus mi ta kere ta importante pa nos para keto un rato i realisa ku si nos tin I si nos por, nos mester duna pa soportá nos por tin hopi mas, pero tin hende ku tin hopi ménos ku nos tin. Sigur ku sí, mi ta kere ku 600 ta un sifra hopi halto. Pa un organisacion, right, ta bezig ta yuda e 600 muchanan aki, manera bo a menciona, e realidad ta cu pa bo yega na e muchanan aki no tur ora ta hopi facil, pasobra ta tuma hopi trabou, manera bo ta bisa nos ta un comunidad hopi orguyoso y ya e cifra ta keda crece, no? Y mi ta kere ta crece sowieso door cu mas hende ta scucha di e proyecto y nan ta reach out, pero tambe mi ta kere cu e realidad ta cu desde cu e pandemia e situacion na Aruba no ta facil pa hopi hende. Dus even si hendenan ta making ends meet, na momento cu un Christmas ta come along anto cu bo mester algo extra, E e no ta no ta fit prioridad. den e budget. No. Juist. Esei ta bera. I mi ta kere e ta un momento tambe pa nos tur para keto. Bo ta bisa tin hendenan ku ora di bai entrega regalo, hopi bia nos tin e tendensia di asumí. An e kas ta mustra, bo sa e kas ta mustra ful nètjes òf bo sa no no tin niun for di pafó, no tin niun indikashon, dus hende ta pensa, ah no, e no lo ta klòp. Pero manera bo a menshoná durante pandemia bo tin hopi famianan ku por ta a bai di dos persona trahando pa un so trahando òf tur dos a pèrdè trabou, mester a bai haña diferente tipo di ayuda, supsidio, pero e ora einan tur kos ta kambia. Por ta nèt nèt bo ta logra make it pa mantené ban bisa bo hipotek òf nèt nèt bo ta logra paga bo bo servisionan di bo kas, pero that's it. That's it, korekto. Anto atrobe e muchanan ta esunnan ku e ora einan tin ku kustumá ku tur kos ta diferente, tur kos ta dependé tambe kon ban bisa bo ta lanta bo yu, pero semper e ta un tòg un tipo di shòk mi ta kere pa e muchanan tambe ku bo tin ku adaptá completamente y y siña biba diferente. Anto ora nos lo nos propósito e ora nan ta pa tòg trese e e pida magia ei ku kosnan por ta no ta bayendo dje bon ei, pero tin hende ta kòrda riba bo. Korekto. Mi tin ku bisa ku personalmente mi tambe yegi haña mi den mi situ den e situashon ei, right, ku bo ta misjudge eigenlijk. Mi ta kòrda ku Dos aña pasá mi kasá, mi kasá a yuda nos parti regalo rond, anto nos a yega na un kas, anto ègt bo sa, dòbel chèk e adrès, anto tur kos, anto ok, nos bati na e porta, un señora sali, anto el a ful splika nos ku bo sa e kas tabata di su kasá, anto e ta e oma, dus ya nan a kabi paga e kas, pero e parentsnan di e nietonan bo sa no tin trabou keseinan, so you know they may have that that base ku of course nan ta nan ta um, blessed ku they do have that, you know, pero en realidad ta ku nan no tin ruimte pa hasi kosnan manera kumpra um, regalo etc. Anto e ta un momento hopi confronting, but in a very good way, pa realisa esei ku um, manera bo ta bisa i vooral awo, mi ta kere vooral awo ku manera bo a menciona tin households nan ku a bai di ta hopi stabil. Bo sa ku tur luna bo ta kom rond, bo por hasi por ta e extra kosnan aki, bai pa manera un hende a pèrdè trabou for sure, ante otro por ta tin part time so, dus e ta un huge shock. I mi ta kere pa e aña aki ta, mi ta kere por ta for e aña pasá i e aña aki tambe ta extra importante pa nos ta hopi mas bewust di ku esaki ta kom voor mas. As hendenan ku por ta nos ta kustumá ku semper ta ta tene bon of ta ta tene oké, awor aki ègt no tene asina. Anto, you know, just be nice to people. Mi ta haña esei tin ora ta ta fastioso, no? Sí. Pero, Stacy, Shanley, konta nos Kon boso ta yega na na boso boso hendenan? So nos tin diferente organisashon na Aruba. Konta nos un tiki kon boso ta reach out na nan, anto kon e proseso ei ta bai. I si boso tin un idea eigenlijk kuantu nos sa ku tin masha hopi kachó, sigur mi tin mas kachó ku pushi manera stray dogs and cats ku hende na Aruba. So that's a lot. Sí, esei ta sigur ta un problema hopi grandi na Aruba. Pero anos hopi biaha nos, locual cu nos ta haci, nos ta un persoon tambe den caso aki pa e, cu nos ta recauda e cumindanan, anto nos e ora ei basa riba cuanto nos haya, nos ta split nan den e fundacionnan mane Sergeant Pepper, Luna Foundation, e Animal Shelter mes, Nine Lives tambe. Dus nos ta mas hopi cu nos haya ta mas nos por duna e fundacionnan. Nos ta wak ku si e fundashonnan konstant tin nesesidat di kuminda di pushi i kachó. Konstant bo ta wak riba Facebook ku nan ta pidi pa donations, dus si pa problema tin problema pa hende mes, ban bisa pa bo sa hendenan mes den situation fastioso, e bestianan ta pio. Dus e hendenan no ta kon ta bisa despues di Nos ta papia ku e hendenan di fundashonnan tambe, nan ta geef aan ku nan ta haya hopi donations tambe di turista i turistanan tambe a baha. Mi ta kòrda Zoe ta konta nos over esei. Dus anan tambe a haya un hit hopi bo, ya, hopi erg ku nan no ta haya donations manera nan ta expect mas. Ku ta pone ku e problema ta bira mas grandi. I sin konta ku hendenan mes ta den situation fastioso e ora hopi bia ta yega na e problema tambe ku nan ta laga nan maskota un banda. Esei tambe ta tin un issue ku esei tambe ta subi, dus kada bia e hendenan e ora ta bai no ta bai wòrdu, osea no tin kuminda, no tin bisa no tin kuminda pa nan mes, dus e ora imagina bo pa e bestia, dus e ta bira un problema sigur super grandi. Pero mas tanto basa di esei, dus kon hopi nos haya, mi no sa si mi ta kòrda, a nos no tin ègt un estimate di kon hopi nos lo ta hayando si, pero ya souiso el a baha despues di e. Sí, despues di, Na 2018 tabata ta, mi ta kere e promé aña tabata ègt record breaking, nos haya hopi. Tambe nos haya hopi sosten e tempu ei tambe di diferente kompanianan, pero ku e pandemia obviously tur kompania tambe nan budget ta ta hopi menos, ta baha, ke men nos a wak esei tambe, pero e aña aki nos tin tòg hopes ku ku kos ta drechando poko poko, slowly of course, ku tambe nos lo haya ora un tiki mas donashon i sosten ku ku aña pasá. Pero e ta e nesesidat ta hopi grandi, manera Shanley a bisa foral awor dor e pandemia i si esei ta esaki ta e easiest ku nos por hasi pone asina pa nos i pa e komunidat tambe pasobra e ègt e sheltersnan i e rescue foundationsnan ta esunnan ku ta ègt hasi e trabou duru i nan tin ku deal kuné on a daily basis no. Nos ta ègt atmirá kada un di nan pa e trabou ku nan ta hasi i tambe e dedikashonnan ku nan tin na esaki. Ke men nos ke duna nan e sosten hasi nan nan trabou un tiki mas fásil dor di no mester wòri pa a kolektá tur e kuminda i e materialnan ku nan mester pa e pa e kachónan i e pushinan tambe. Ke men si sumamente importante pa nos por a kolektá e e donashonnan ku nos por i pa asina sostenan sostené e sheltersnan i e rescue foundationsnan tambe. Abo ta tin un question, no? Ok. Um, mi tin un pregunta. Kon konstante boso ta duna e kachónan i e pushinan i e hendenan e donation? A nos ta hasi dos biaha pa aña. Nos ta hasi durante zomervakantie. Nos ta kolektá juli, augustus. I tambe awor ku ta dianan di fiesta, tambe nos ta kolektá i nos ta entregá nèt promé ku Pasku. Keme nos ta hasi dos biaha. Um, si nos haya, nos a haya sporadisch donations in between, sí. Um, ku tambe ta great i of course nos ta... Riba dia di bestia. Aha, riba dia di bestia, sí. Nos ta tumé i nos ta, nos ta verdelen tambe den fundacionnan. Um, tambe mi tin ku bisa un otro manera leuk ta si por ta como team of como famia of como team na, na trabou, bo ke hasi algo leuk i duna back, bo por tambe huntu kolektá. I mi tin ku menshoná Ata a hasi esaki para e aña pasá. Echt nan a bai tur e koleganan a pone plaka huntu i nan a kumpra e kumindanan, anto ora nos a bai tuma nan seka. Nan ta sa tambe algo leuk ku bo por hasi komo team. Tambe ta un idea leuk pa pa por duna bek. Kasualidat mi por geef aan tambe ku tin un mucha muhé awor aki ku a kontak nos, anto e mes ta bezig ta rekolektando donations pa despues nan pa e donate na nos. By any chance su nomber ta Daniela? Aha, sí. Shout out Daniela, Daniela ta prima di mi Danki Daniela. Danki. Sí, voor die jelle tambe mi a a a haña boso eigenlijk. leuk, Anto, oké. um, Superleuk. dus des Marisol tambe mi sa mi lo ta leuk pa mane invita boso tambe den e mesun episode. So, Sí, great. um, sí, no. Daniela, I hope you're listening. Anto sí, dus mi donation ta bai ska Daniela pa e trese pa boso. Oh, Pero esei ta awesome. un very nice way indeed. Sí. Yes, Y super otro nice. cos tambe ku nos a kustumá di hasi ta ku Mi ta hiba nan, por ehempel, um, Sgt. Peppers, right? Pa mak mee e situashon. Mi ta kere tambe ku, um, ku bestianan vooral, nos ta hopi detached eigenlijk di e realidat. Correcto. Um, dus mi ke encourage tambe parents, bo sa, den e dianan liber, bo yu ta ku vakansi, um, si bo kier of purba traha un afspraak ku un dje organisashonnan aki riba dia ku bo sa bai hiba e donation, Yuda rond, right? E por ta ku manera yuda baña e kachónan, a base esei pa yuda baña, nan a yuda traha toys pa e pushinan. Hopi leuk, Dus e hopi ta un leuk. forma Sí. pa pa enjoy, pero alabes tambe bo ta realisá kon hopi trabou ta bai den e organisashonnan Korekto, i mi aki. ta kere ta importante tambe pa e muchanan sa growing up kiko ta e responsabilidat ei. Oh yes. I tambe komo famia, pasobra mi ta sinti ku hopi bia hendenan ta tuma ta tuma maskotanan sin ta aware di e responsabilidat grandi ku esei ta bin kuné. Ke men si bo tuma un maskota ta pa ta bira parti di bo. bo famia. Ke men meskos ku bo ta kuida bo mes, bo ta kuida bo ruman chikito, tambe bo tin ku kuida e bo maskota manera debe ser, no? Dun'e kuminda, dun'e amor, no ta bai solamente kuminda i awa, pero nan tambe meresé e amor i atenshon di kada famia. Ke men esei ta hopi importante. Yes, for sure, Marisol. Ok, bayendo bek na e pregunta, si, dus e ta un biaha pa aña, temporada di Pasco. Nos ta kuminsá collect oktober, novèmber mas o ménos. Nos ta sigui te ku desèmber, anto e di tres siman di desèmber nos ta entregá e regalonan. Nos sa haña durante aña tòg tin famianan ku nos tin kontak ku nan, tin muchanan ku ta riba nos lista pa kuater aña kaba, nos ta haña updates di e muchanan di tal kos a pasa, un di nan a graduate, un a hasi esaki, dus tòg bo ta keda ku e kontak durante aña. Anto e ta nice e aña ki nos tin un un mucha ku tabata riba nos lista ku ta bai yuda nos as a volunteer. Dus e tabata ta el a e ta haña leuk kiko nos ta hasi anto e ora el a bisa e lo kier yuda pa kontribuí dia di e event tambe. Hopi great, hopi great. Mi tambe a wak toevallig, nos ta follow hopi cerca Luna Foundation y nan tambe nan volunteers nan ta hopi young. Ke men esei tambe ta great pa wak ku e younger generation ta ainda mas aware y ainda mas willing pa pa duna nan tempo pa por duna bek na comunidad. No, e ta hopi great. Sí. Y mi ta y mi ta kier touching riba loke Carolina bisa awor di Ku di mi a no sinti ki detached di e parti di bestia, pero mi ta sinti tambe nos ta detached di situashonnan ku nos no ta mak mee. Korekto. Dus si ami no ta wakia den mi daily life, e no ta pasando. Korekto. Bo ta haña hopi hende ku kinan na Aruba ta bisa bo, ah, na Aruba no tin pobresa, òf na Aruba no tin sierto kosnan, pasobra ta den nan omgeving nan no ta make mee. Òf bo ta atrobe, nos ta bayendo bèk riba e assumptions, paso bo ta wak e kas, paso bo ta wak e outo, paso bo ta wak e fachada ku hende ta mustra, bo ta bo ta pensa e persona aki si, e persona aki no. Pero bo no sa, den mi ta kere den tur kaya tin un hende ban bisa ku su bida ta full un mystery eigenlijk. Ku bo no tin niun idea patras dje porta ei kiko ta biba di bèrdat. I e por ta ban bisa situashon finansiero, pero e por ta sierto otro kosnan ban bisa di violensia doméstiko, e por ta e situashon ku gewoon nan e e kímika den e kas no ta loke ku e ta. Anto e ta hopi kosnan ku nos ta pone man dilanti nos kara, anto hopi bia mi ta kere nos ta pretendé ku e no ta pasa. I e ta pasa na Aruba, e ta pasa tur kaminda i nos no ta un eksepshon. No, definitely mi ta kere ku thank you. Mi ta kere ku esei ta indeed un un reality, no? Ku nos ta nos ta tend to Aruba eigenlijk ta asina chikito, so Once in a while mi ta echt get surprised con unaware nos ta di tur locual cu ta go on den nos society. Um, but at the same time, right, e ta, e ta bin di asina hopi aña di convincing nos eh, what we sell, right, this one happy island, anto tur cos ta okay. Um, tur cos ta bou di control. Anto mi ta kere cu esey tambe a pone inderdaad cu nos no y nos no ta sali di nos bubble often um, pa wak kiko ta pasa eifonan. P'esei mi ta um, mi conoce Marisol di Rainbow, right? Mi ta un firm believer den organizations asina pasobra otherwise e chances nan ku mi ta basa aware di other issues nan um, lo ta hopi mas abou pasobra bo no ta scucha, e no ta out there. Awendia thank goodness ku social media mi ta wak mas y mas fundashonnan tambe ta purba di ekspresá e nesesidat aki right den diferente maneranan. Dus e sheltersnan ta purba hasi e leuk hopi biaha pa manera mustra e kachónan ku ta up for adoption, e pushinan right den recovery process. Fundashonnan di violensia tambe ta mustra sifras. Nesesidat muchanan tambe nan ta mustra sifras right ku at least manera it's a little bit more in your face. Cual mi sa ta haci hende uncomfortable tambe. Tin ora e, e bo sa realization e cu mane, uh, esey ta pasa den bo community. Um, pero tambe mi kier bisa cu a little goes a long way. Esey tambe ta algo cu mi a siña, hopi bia hende tin, tin berguensa te hasta ora cu nan ta donate, cu nan no por donate un amount cu nan ta haña ta worthy. Siendo cu Tur kos ta yuda, right? Si manera shen hende ta pensa ku un florin no ta yuda, ta shen florin ku no ta wòrdu duná. Korekto. Dus mi ta kere esei tambe ta hopi importante pa pa hende komprondé ku even si abo por ta no tin el Den un super bon situacion cu bo por bijvoorbeeld, right, adopt, manera Santa's Cos ta bisa, adopt un of dos mucha of cumpra un saco grandi di cuminda, that's okay too. Por ta manera bo sa menciona, ser un grupo y ora, hey, bo sa, nos tur den famia, ban pone 5 florin, I don't know, cu toch di un forma cu e ta accesibel cu tur hende por some way somehow aporta. Y manera b'a bisa y tin otro forma di aporta tambe. Dus if you can't do it financially and if you happen to have extra time, Bo por yuda volunteer. Pero tambe, dus, loke b'a bisa di a little goes a long way. Hopi bia atrobe nos ta pensa, ah ja, pero atrobe e regalo of e saco di cuminda no ta bay cambia e situacion. E cacho ta bay keda biba riba caya, e mucha su situacion financiero ta bay keda mescos. Ok, ta berdad, pero awor si nos tur bay pensa cu e un cos cu mi ta hasi no ta bay hasi ningun diferencia, anto nan nos no ta hasi nada. Dus e ta bay tiki pa djis hasi loke bo por hasi, si esey ta miho cu bo por hasi, nos no ta den un situacion pa cambia ningun mucha nan aki nan bida 180, pero si e tiki cu nos por hasi por crea un tiki mas conciencia cerca otronan, kisas si tin un otro hende cu por hasi mas. Y si esey no ta e caso, abo sa cu abo a duna di bo parti, te na unda mas bo por, y atrobe ami ta un firm believer in ripple effects. Of course. Ripple effects, sa pasa, I mean, holidays are super fun for most of us. It's an enjoyable time, spend time with famia, friends, etc. Pero it's also the time unda, por ehempel, suicide rates ta the highest. Y un di e reasons nan durante e temporada aki ta financial pressure. En realidad ta cu tin parents nan cu ta struggling por ta pa aña nan cu Pasco ta such a heavy time pasobra cu nan yiunan por ta no ta echt haya un regalo versus other kids y nan kids nan ahorita express that sadness. I mean, that new gift por save a life. Te hasta. Y mi ta kere cu manera bo ta bisa e no ta bay cambia por ta un situacion for a long time, pero por pone cu un mayor ta decidi di live another year. And that is something cu mi ta kere nos definitely no gusta think about, but just I'm throwing it out there. Think about that too. Cu tin hendenan cu ta struggling to stay alive cu nan mes. Anto these little changes nan tin hendenan cu yeah, it's too heavy. E bestianan aki tambe, they may be a meal away, right? E fundacionnan aki maybe a donation away di closing their doors anto doing what they can. Anto in e momento cu bo ta duna un donation, yes, it's one donation, pero it may help them be here for another day. Anto en realidad cu nos mester appreciate the work that they do. Definitely. Si, danki pa esey. Esey ta un very un otro banda pa wak, si. Do you have another question? Yes. Okay. Mas ta pensando. Mi tin un pregunta. Ki tipo bo ta yuda muchanan cu tin un famia cu no por paga, por ehempel, cumpra su mes un paña of algo, of just mane homeless people, of pa bo ta yuda strays, of bo ta yuda hendenan cu tin un pet y nan no por cumpra cos pa nan pet, pa nan ta den un situation malo? Oh, I like that Si, hopi bon. Ken ta cuminsa? Oh, ok, mi por cuminsa. Den nos caso, nos ta duna e tur donations nan na e shelters nan cu ta existi caba, cu den cada shelter ta traha pa un diferente purpose. Tin di nan ta echt un shelter unda cacho cu pushi nan cu no tin cas, strays, ta nan ta tuma nan pa asina keda cu nan mientras tanto cu nan ta haya un otro cas pa keda. Y tambe nos tin foundations nan cu ta echt focus, mane Luna Foundation ta hopi focus, y no ta solamente un safe haven nan tin, pero tambe ta hopi riba raising awareness. Pero nan safe haven ta echt pa cachonan cu a pasa di un traumatic experience y no por zomaar worden adopted di biaha di un famia. Pa via cu nan tin cu pasa full un proceso di recovery. Paso cacho tambe tin gevoel y nan tambe tin sentimento, cu men nan a wordo trauma y por ta nan ta bravo, pero no cu intencion cu nan ta peligroso, sino nan a pasa di algo traumatisch, cu esey ta nan manera pa nan defende nan mes, pone asina. Cu men nan tin cu pasa door di un ya, mi por yama terapia, pero algo similar, pa get adjusted back, pa por tin bai den un famia pa haya un second chance. Dus nos tin nan tur ku nos ta yuda, tin Criollo Trappers ku no ta un shelter, pero si no nan ta echt take care pa por catch e e pushi ku e kachónan riba kaya, anto si nan ku mester di por ta vet attention òf ku lo mester bai manera un Luna Foundation òf un shelter. Dus nan ta traha ku diferente propósito. Anos e ora nos foundationsnan ta bai dirèkt na nan i mi sa ku e ora anan ta us'é pa lokual ku dus nan ta nan propósito, pero tambe mi sa ku hopi di nan e ora ta yuda dirèkt famianan pasobra nan tambe sa e famianan ku tin maskotanan i na e momentonan no por duna nan kuminda, anto e ora e foundationsnan tambe ta parti e kuminda over pa e famianan aki. I tambe tin foundationsnan ku e ora ta fit di biaha e maskotanan of e dog e pushi ku kachónan ku ta riba kaya. Ke men esnan ku nan no por tuma aden paso obviously hopi di e sheltersnan ta yen vooral awo dus nan no tin espasio pa tuma mas pero si e ora nan ta make sure pa e kuminda yega pa e pushi e kachónan riba kaya pa nan no mester drumi ku nan bariga bashí. Mi tin otro pregunta chikito pa boso. Si boso por ehempel wak un kachó den e streets boso Boso ta dun'é kuminda òf boso ta hib'é na e lugá pa kuid'é òf pa nan adòpt'é? Di kere seta un bon pregunta pa mi ruman ku e tin un e tin un kachó ku ta bes duna kuminda tur dia mi kasá na su gym. Sí, e ta poko difísil, pasobra hopi biaha bo ta wak kachó i si bo ta un animal lover bo ta manera oh my gosh mi ke pa e bai un shelter, pero hopi biaha e shelternan no tin lugá. Ke men si e e situashon ta krítiko nos ta yama i nos ta check òf nos ta hiba vet dirèkt, manera mi mak mee ku un outo i dal un kachó laga e banda di kaminda e ora mi a nos a hiba e vet dirèkt. Tambe esei ta hopi importante, mi ta sinti manera komunidat ta ta wak e konan aki, pero mi ta sinti tambe ku no tur ora nos ta aktua. Manera bo ta wak un kachó banda di kaminda ku kaminda ku outo kabi dal òf ku tin hopi hamber pasobra e ta super flako. Por ta di bèrdat bo ta den un purá bai un kaminda, pero e no ta tuma hopi pa bo por ta djis para yama at least pa ayudo, pa un di fundashonnan por bin asistí sikiera. Esei tambe ta mi ta sinti ku ta ku falta hopi. Ya, nos ta purba yuda lokual nos tin. Ami tin un par di kachó na gym ku mi ta adore. Nos no a kuminsa komo best friends, pasobra manera mi ta bisa hopi bia e kachónan riba kaya tin un defense wall ku Nan ta bia nan ta blaf bo of nan ta come over mas ku nan ta peligroso, pero ku tempo duna nan tiki tiki kuminda m'a logra gara tur nan kurason ke men si nan ta mi babynan di gym. En particular un, un ku ta mucha muhé ta super cute, e tin manera the cutest smile, e ta tin bia e ta hari hasta ku e ta saka djente. I love her. Dus si, manera bo ta purba yuda unda bo por, right? Ke men si nos tin, ami semper nos semper tin kuminda di kachó den nos auto pa si tin algo, pero mi ta kere Animal lovers nan tambe, mi sa ku hopi di nan ta duna di nan banda, pero pa ta un tiki mas aware di lokual ta pasando rònt di nos, anto wak unda bo por yuda, no mester nada grandi, e por ta djis un stòp banda di kaminda pa yama ayudo, pa bin yuda un kachó ku mester ayudo, por ehèmpel, si. Si, ami echt. Mane opa ta duna e pushinan kuminda. E bisiñanan ta rabia, pero they gotta eat. Yeah. Sí, claro, claro. Mane si ami lo wak un homeless dog y mi echt, echt tabata mane un animal lover ku mi no tin un pet, ami lo djis si nan laga mi. Ami lo djis hib'é vet, check e ta check si e ta bon, e tin Claro. algun enfermedad of si e tin Correcto. Como se llama e cosa nan? Pata? Ajá, ra- Ajá, garganta, sí. Ajá. Sí. Y después mi lo just keda kuné. Sí, tambe. Esei ta e ideal We cannot situation, keep all the right? dogs. We cannot keep all the dogs. Pero yes, I mean, there is a point tin hende ku si tin e capacity, right? Si bo tin ne as in financially and you can do that, do it, right? Tin ora nos ta pensa ku ku e plaka ei some way somehow ta bai pèrdí òf algu asina, but you would be surprised, bo ta end up ta gast'é riba koi loko basically. Anos ora ku nos bai grocery shopping bi ta kumpra treats pa nos kachónan na kas i bi ta kumpra extra treats i e kachónan ku ta biba basically den nos omgeving, bo sa hopi bia mi ta mi ta ripará nan nan ta nos neighbors i you know, you notice ku nan ta beranda haña kuminda, awa and that's basically it. So nos ta Bo ta ya spoil kas. nan tiki. Aha, anto bo sa djis e tiki atenshon, Claro. anto nos yama nan doggo, tur yama doggo. Nos sa doggo, bin kinan, anto bo sa bo ta duna nan in one treat, anto that that one little thing. Bo sa ta hasi e kachó full su demeanor ta kambia, e ta mane Bira full contento, aha, claro. E pushinan na na oma ku opa tambe, bisiñanan tur ora ta bin bisa mane boso pushinan, anto e mama ta mane, wel eigenlijk nan no ta nos cats, pero nos ta feed nan, so bo sa. Pero same thing, yes, bo sa bo ta bai shop pa pa kuminda, anto semper ta kumpra mane un sako extra pa e pushinan, anto nan tin mane un baki, nan ta djis yenele, anto you know those that come eat, anto Um, ja, e ta, e ta. Sí, y e problema es un problema cu nan ta bay los op of nos comunidad lo los op. I mean, in de un short term, het algo echt long term. Este proyecto nan hopi grandi cu ta wordo supported door di, ja, nan mester, nan mester haya cierto sostenan pa por, pa por los op, pero tambe parte di raise awareness den comunidad. Um, pe Queens en ora hendenan adopta of busca un mascota, sa kico esaki ta encera cu bo mester spay, neuter, bo mester hiba, bo mester por afford hiba nan un vet. Un par di biaha pa aña pa check-ups, ke men tambe parti di awareness ei. Pero mientras tanto, si bo por duna un granito di bo tempo of di bo placa ku bo ku bo por yuda, I mean, esei that goes a long way, for sure. For sure. Marisol, bo e tin ku kontestá su Ah, mi su tin question pregunta ainda. ainda. Mi difficult question. Sí. Dus den nos caso, tin hopi dje muchanan ki ku ta biba na cas ainda ku bo mester nan famia, pero tin otronan ku mester a wòrdu saká for di e omgeving ku nan ta ta dor di e situashon na kas. Dus nan ta biba por ta un persona a tuma nan over temporalmente òf nan ta riba segun tanta, segun wela, segun otro miembro di famia ku den algun kaso yori nan ta haña un hende èkstra pa take care di dje. Nan ta emocionan ta hopi contento, nan ta haña tur e amor, tur cos cu nan mester, pero gewoon e famia tene un poco mas dificil, dus nos ta haña eseinan tambe. Y bo ta haña algun mucha cu nos ta duna regalo via algun fundacion cu nan no, ban bisa, tin un, nan no tin un cas vast. Dus cu nan ta, nan ta bay bin na diferente famia of conocirnan, asina. Esei ta un tiki, un tiki con nos muchanan ta. E ta dificil Wak e mucha bayendo den un mal situation. Wak, anos, ora ku nos ta wak e muchanan eigenlijk at at a happy moment. Pasobra ora ku nos ta, nan ta bin serka nos pa nan buska nan regalo, nan ta haña algu di kome, nan ta haña algu di bebe, nan ta haña cupcakes, candy, nan ta haña tur kos. Dus ora ku nan ta yega serka nos, nan ta really happy. So it's a good moment ku nan ta, ku nan ta sinti tambe i p'esei nos ta hasi un un little event pa nan tambe. Ku e no ta djis here's a gift, but also experience a little, sa kon pa trat ku Santa Claus. Aña pasá nos tabatin The Grinch tambe. Dus ku bo ta tòg duna e muchanan un tiki mas e experiencia cu kisas a nos a mak mee tempo cu nos tabata chikito of kisas ainda nos ta mak mee, cu bo ta duna nan e parti ey tambe di Pasco. Dus mi no por bisa bo cu nos ta wak nan in a bad moment. Pasobra te hasta esun ora nos bay entrega regalonan ban bisa na cas, e mucha ta full contento, ta smiling, ta running around, ta mustra tur hende kico nan a haña. Dus a nos no ta mak mee e parti e e bad e bad part of it. Mi ta hopi glad trouwens ku esei ta asina ku ku nos ta get to see the the nice part. Aha, correcto. Um, tin otro question? Sí. Sí? Okay. Take the last question. This is to wrap it up. Okay. Um, de manera mi pick Sí, sí. Wisely ora paso. No, pa bisa alguien mi ta pensa. Ok, ta bon. Um, ok, so un question ku mi ta haña hopi importante, right? Before we wrap up. Um, what do you need? What do you need, right? Kiko boso falta ainda? Marisol ba menciona boso lista aña aki ta hopi extenso, ta seishen mucha, which means 600 gifts. Um, what do you need? Um, mi ta kere e aña aki nos lista ta mas largo ku nunca. Pero tambe e momento ku nos a bira un fundashon ofisial nos a ripará ku tin algun kompania mas ku a kuminsá reach out ku nan tambe kier ta parti di dje. Tin dos format, bo tin esunnan ku ta bisa ami komo kompania ta tuma X amount i bo tin esunnan ku ta bisa ami komo kompania ta bai na mi empleadonan, anto e ora pa nan tuma e kantidat, dus e e dos formatnan. Dus mi ta kere i mi ta spera ku den e siguiente siman i mei kinan bo a mester nos lo yega na e sufisiente godparentsnan. Mi no ta, eigenlijk mi no tin miedu ku nos a yega e kantidat einan, pero sí nos mester tur kos around e event, ban ban pone asina. Dus nos ta trahando riba esei awor aki pa nos make sure ku nos tin genoeg genoeg koi kome, genoeg koi Sí, bebe. einan e kompanianan ta hopi importante. Einan ta unda nan ta bin Aha. bira sumamente importante. Tin di nan ku nos ta traha ku nan aña pasá kaba ku a komet kaba p'e aña aki atrobe, pero atrobe e kantidat a bira hopi mas. Dus esei nos ta bezig awor aki den e proseso di reach out na algun extra kompania pa wak si nos por haña mas hopi posibel. Mi no ta bisando otro kos mester ta donated, pero por ta at a discounted price of si nan tin algo ku bo ta bisa esaki ta algo ku eigenlijk tòg nos ta bai get rid di dje den e siguiente par di simannan tambe ku nos ku nos por tuma nan. Nos tin algun famia ku ta ban bisa un famia sinku òf seis mucha. Den e kasonan ei nos ta probando tambe di tin atrobe algo extra, dus por ta un basket, algo ku nos por duna ku ta ku ta help a a little more. Bo ta bisa tin kasonan ku ku e situashon ta, mi no ta bisando ku tin situashon mas erg òf ménos erg ku otro, pero bo sa ku si bo tin hopi mas boka pa feed, e ta hasi el poko mas difícil. Dus den e kasonan ei tambe nos ta probando awor tin hende ta bisa mi, bo sa, nos eigenlijk na lugar di kumpra regalo nos por donate un basket. Sure, bo por. Awesome. Tur di nan lo bai to a good use. Dus esei tambe nos a bisa e momento ku nos yega, si nos no haña mas mucha bien riba nos lista i nos yega nos godparents, esei lo ta nos next outreach. Si tin personanan ku kier donate individual items, si tin personanan ku ta bisa no, mi famia ta duna un basket, tambe por. Bos a scucha, so puntra nan, right? Reach out, check si bo por ta un godparent ainda y if you wanna help, anto por ta nan no mester mas godparents, but as you heard they need other stuff, por ta boso por yuda nan cu snacks, cu juice, cosnan cu nan por parti pa e muchanan y tambe Manera Marisol a menciona, right? Baskets. Of ja, si bo ke djis hasi un money donation tambe, awor ki bo tin un bank account tambe, Sí. correcto? Nos ta kabando di finalize e bank Oké, account, dus oké. e bank account no ta live yet. No, oké, oké. Pero nos tin si nos donation box locations nan, Oh, yes. ku nos ta e weekend ki ta scheduled pa ponele back, dus un refresher di unda tur nan ta. Super. Eigenlijk tin all over the island, dus ku ta hopi fácil ku bo por djis Pasa. No mester ta, e por ta e un florin e mes. Yes. E no mester ta nada grandi, pero nos ta kolektá tur e plaka bèk i ku esei nos ta paga tur loke ku falta ainda. Super! So mi Super ta wak nice. boso awor aki. What do you guys still need? Well, nos eigenlijk mes nos a focus riba kuminda di pushi i kachó. Pero tur otro kosnan ta welcome tambe si bo bisa bo tin algo di bestia ku bo no ta usando, manera kasualidat mi haña un hende a duna mi un un di e tasnan ku bo ta karga kachó ku no ta usa mas. Ah, Anto okay. e ora mi di, ah no, ta na bon pa nos por donate tambe na e shelter. Dus si tin kosnan ku por ta bo no ta usa di bestia ku ta den bon kondishon ku e fundashonnan lo por usa, tambe ta welcome. Pero ya, kuminda di kachó ta i pushi ta nos focus, shampoo tambe, treats, si bo tin towels ku bo a bisa bo no ta sarbetanan ku bo no ta usa, esei tambe ta hopi useful pa e fundashonnan ora ku nan mester bai catch e kachónan òf e pushinan. Dus basically esei. Sí. Esei in a nutshell, sí. Nos no ta, nos no ta acepta placa, nos nos ke eigenlijk dus kuminda material. Dus echt, Correcto, aha. Sí. Bo tin otro question? Sí. Pura, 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 no seguro. Berdad ku bo no, bo no mester duna tur dia manera, por ehempel, un mucha of un of un kachó of un pushi, algo pasobra si bo dun'é un biaha e ta feel nan hòrt i esei ta loke ta matter. Right? True. Aw, I love that. Mi ta kere esei ta un, un, un bon ending note. Anto mi ta kere ku let that be un rhetorical question for all of you listening ku a join in. Esei kere men ku bo ta pone nan pensa ku aunke ku bo no por duna tur dia of very often, that one time that you do already fills your heart i e heart di e, e bestia of e persona, right? Yeah, i e ta make them happy. I e ta make them happy. Sigur. All right. Well, I think this was a really good show. Is there anything else you want to say before we close? Nos kier a bisa super, super danki y pa e donations nan, nos ta super contento. Sí, y tambe encourage e comunidad once more. Si nan ke donate, nos tin te ongeveer rond di diesocho di december cu nos ta accepting donations. No worry cu e size, manera nos a menciona, e te por ta esun di mas chikito of esun di mas grandi, tur donations ta welcome. Cora cu nos lo ta super grateful tambe cu e support di companianan cu obviously por donate den sumanan mas grandi di cuminda, pero tambe di famianan y team di coleganan cu hunto por haci un diferencia hopi grandi. Thank you, Marisol. Sí, Esey ta hard pa mi bay match that one, pero laga mi purba. No, mi ta kere mi mi djis ke a recorda tur hende ku nos kada un tin e e oportunidad di di por contribui na un hende, na un bestia, na un causa. E no mester ta e causa kinan, bo bisa e no mester ta Santa's Cause, e no mester ta Hope for Paws, pero semper tin un causa cu bo por contribui. Busca algo cu bo ta sinti cu ta cu ta pas pa bo. Anto e ora bo ta haci el cu mas gana tambe. Y mi ta kere si nos tur duna un tiki, nos por ta hopi mas contento como como un comunidad. Juist. For sure. Bo ke bisa algo? Okay, real quick. Mi ke bisa yo. Ah, okay, okay. Abo bisa yo. Then I If you wanna follow me on TikTok, it's Ashley's Fine. Si boso a wak e episode ku Pierre Angeli, mi ta kere boso sa ku Ashley ta un very huge TikTok fan, okay? Anto ta post hopi TikTok, so she will be entertaining, I promise. Thank you so much pa tur hende ku a tune in. Um, mi ta spera ku awe nos por a motivá boso pa yuda, manera Marisol a bisa, right? Si e no ta un di e organisashonnan, e proyektonan ku ta presente awe, at least bo ta yuda un otro. Um, this is a time unda ku toevallig nos a tin Thanksgiving dinner djaweps, anto um, family friends ku a bini di afó a mention algo hopi interesante. El a bisa ku e ta gusta Thanksgiving tin ora te hasta mas ku Christmas pasobra nos ta djis bisa danki. Eigenlijk nos no ta pidi nada. Um, siendo ku durante Pasku nos tin e tendency to ask for a lot. So mi ke encourage bo, um, yes, you know, if you have a wish list, go for it. Pero tambe hopefully um, take some time anto give, give, right? It's not just about receiving, but also giving. Um, Thank you so so much. Un biaha mas hopi hopi danki um, na mi really awesome sponsors nan. Of course, semper nan tin really fun giveaways y um, nan ta make this show possible. They allow me to talk about whatever I want to talk about. So thank you. Um, pero extra danki awe pa hasi e donation na Santa's Cause y tambe na Hope for Paws. We really appreciate it. Anto hopefully esey ta encourage other organizations, otro companianan pa do the same. So thank you, thank you, thank you. Un reminder tambe um, pa boso share, anto ri boso tambe por gana un premio. Um, nos tin tambe e, e pets giveaway, so Purina lo traha un specialized package, but I wanna see pet pictures, okay? Si no, mi no te belaga pos gana. But show me pet pictures and you have a chance to win, but also share so we can spread the word. Um, so basa riba e shares nan, mi ta bai saka giveaways, y mi ta bai tin un giveaway so pa quiz. Ok, so stay tuned for Learn and Win Wednesday. Pero tambe mi ta bai saka tres giveaways to those of you who share because I think everybody should hear this episode and help. Thank you so much and I will see you next week. Bye. Danki. Ayo. Sincerely Carolina is powered by Lenny Boutique, Proframe, Avino, Gelatissimo, Paper Sisters, and Brina.